רבותי ס'איז דא א זייער אינטערעסאנטע debate צווישן, כ'ווייס, די רמב"ם און די ראב"ד. אסאך זייער אינטערעסאנטע debates. And אונז זענען עוסק אין די מערסט אינטערעסאנטע, ווייל די אינטערעסאנטע זענען די וואס האלטן זיך אין איין איבער'חזר'ן. This one they have a different one every few years. Anyway. It's the same one. It's the same. זיי ווילן זיין פרעזידענט. שוין. עס איז א. ניין but ס'איז ס'איז האבן מיר געלערנט ס'איז נושאים וואס בלייבט די subject בלייבט די same. Okay. Anyways. But אונז האבן געבליבן stuck מיט עפעס א שאלה. וואס איז געווען די שאלה? לעצטע וואך איז איבער געבליבן? יא. די צווייטע. די זעלבע שאלה פון צוויי וואכן צוריק. די זעלבע פון צוויי וואכן צוריק. Okay. זענען געבליבן stuck מיט אביסל א שטיקל פראבלעם, וואס די פראבלעם איז עפעס אזוי. דער רמב"ם זאגט אז קבלת אמת ממי שאמרו, כ'מיין ערגעץ אנדערש זאגט עפעס אזא מין זאך, ער זאגט אז די אמת איז דא מענטשן וואס זאגן דאס, זאגן אז זיי ווילן נישט הערן פון יענעם, ווייל ער זאגט נישט אז ער איז נישט גערעכט, אבער ס'זעט נישט, דער רמב"ם טוט עס anyhow. Okay, so לאמיר, so לאמיר try ען צו צו מאכן די פראבלעם מער general, right? We have to always make problems bigger before we make them smaller. איז די מענטש. Is it bigger or not bigger? די מענטש וואס מאכן פראבלעמס מער קלענער זעט עס אויס אזוי ווי ער קומט. די מענטש וואס מאכן די פראבלעם גרעסער, און דאן פארשטייט מען וואס איז בעצם די פראבלעם קען מען עס solve ן. מיין וועג איז געווענליך צו מאכן פראבלעמס גרעסער. Right? אין אנדערע ווערטער, ס'איז א קשיא אויף די רמב"ם, מ'קען מגיה זיין די רמב"ם, עס איז אויס קשיא, איך מיין, ס'האט עצות. וויאזוי ווילסטו מגיה זיין? כ'האב שוין לעצטע וואך אביסל מגיה געווען, ס'איז געמאכט קלענער די פראבלעם, אבער דאס איז נישט די עיקר וואס איך וויל אנקומען. כ'מיין אז וואס מ'דארף טון איז מאכן גרעסער די פראבלעם, אין אנדערע ווערטער, דאס איז פאר ענק, דאס איז לאזן. נישט פאר די קשיות, און לערנען די קשיות אויך. מאכן גרעסער די פראבלעם, וויאזוי מאך איך גרעסער די פראבלעם? אז איך, די קשיא וואס אונז האבן אויף די רמב"ם, דאס הייסט, איך זאל דיך אויסהערן אדער זאל איך נישט אויסהערן? אויב איך זאל דיך נישט אויסהערן, וואס זאגסטו מיך אז איך זאל דיך נישט אויסהערן? אויב וויל איך נאר זוכן די אמת, וויאזוי גיי איך דאס פונקטליך טון אן קיינעם אויסהערן? און וויאזוי קען איך זיין איך זאל אויסהערן איינער כדי צו זוכן די אמת? ס'איז א סתירה מיניה וביה. דאס איז די קשיא וואס אונז האבן אויף די רמב"ם. אבער אויב מ'נעמט ארויס די ווארט רמב"ם, איז עס א קשיא באופן כללי אויף וויאזוי צו אנהייבן לערנען anything. Anything, אדער בפרט, מ'קען זאגן בפרט, בפרט מידות טובות, אדער בפרט וויאזוי צו זיין גוט. Which is almost the most basic question possible, or maybe the most basic question possible. אין אנדערע ווערטער, איך וויל אנהייבן צו לערנען וויאזוי צו זיין א גוטער מענטש, אדער צו ווערן א בעסערע מענטש. פשט אז איך ווייס שוין וויאזוי צו זיין א בעסערע מענטש, אז נישט ווי גיי איך אנהייבן? אדער קענסט זאגן איך וויל אנהייבן זוכן דער אמת, איז דארף איך וויסן שוין וואס דער אמת איז, און איך זאג אויב אזוי זוך איך דיך נישט, און דו ווייסט שוין וואס די אמת איז, וואס זוכסטו? So, this is we're very much stuck in the most basic way of starting to צו טראכטן anything, try ען צו לערנען anything, אויב מען פארשטייט אז מען ווייסט נישט, לערנען מיינט אז איך ווייס נישט יעצט, דאס איז איין אין די וועג פון אמת, אדער אין די וועג פון טוב קען איך זאגן איך בין נאכנישט גוט, איך וויל ווערן גוט, אז איך try אן, גיי אנצוהייבן, איך גיי זיך מתקדם זיין, איך גיי ווערן נענטער צו די גוט, איך גיי somehow ווערן נענטער צו די אמת, אבער איך דארף דאך האבן א וועג וויאזוי צו וויסן אז איך ווער נישט ווייטער, right? אז נישט אפשר גיי איך בכלל אין די wrong direction. און אויב אזוי מוז איך שוין וויסן וואס דער אמת איז, מוז איך שוין וויסן וואס דער גוט איז, און אויב איך ווייס שוין בין איך שוין דארט, ווייס איך דאך שוין וואס לערנען, so basic בעיה. עס איז די זעלבע בעיה ווי מידות טובות, ווייל מידות טובות מיינט וויסן אז. Basic טובות מיינט זיין גוט אדער וויסן, קודם דארף מען וויסן נאכדעם זיין, אדער ס'איז די זעלבע זאך, however you wanna cut it up, דאס איז our other שמועס. עס איז זיכער אז מען זאל גוט וויסן, איך מיין אפשר אפשר איז עס גוט צו זיין א גרויסער רוצח, איך מיין אויב אזוי גיי איך כדי צו ווערן א בעסערע מענטש מער מושלם גיי איך זוכן הלכות רציחה, מען גייט פרובירן צו זיין א בעסערע רוצח אדער א בעסערע גנב, wow we need to solve this air condition situation here. Yeah, very little warm. נישט קיין פעלער אז דו טרינקסט א הייסע זאך. איך וויל נישט. יא, עס דארף, מען דארף רעדן מיט די, מיט די, מיט די ראשי קהילה or something, איך ווייס נישט ווער איז אין touch מיט זיי. פארגעסן. פארפרעגט? איך האב שוין גערעדט מיט אים. קענסט שוין זאגן. פארוואס נישט? כ'האב געלערנט היינט מיין ס'דא א board, נעבן די board איז דא א פרעזידענט, נעבן די. וואס איז די air condition? שפירן די ריכטיגע מענטשן, וכדומה. איז דער any way אז מ'קען אנצינדן די air condition? Why? Why? Just put it on. Internet? He goes, oh, she must know that. You see what he gets turned on, he gets the body does. Okay. So, do you still have a remote? He told me I had to use. But what I was Why? Okay. ער איז אין טשארדזש, דו ביסט נישט אין טשארדזש, ער איז אין טשארדזש, call אים, okay. דארף פרעגן. No, I understand. So, Okay, whatever, נו. He's out. Okay, נישט קיין חילוק, רעד מיט פנחס, איינער זאל רעדן מיט די, מיט די דאס, מאכן קלאר פאר נעקסטע וואך, פאר next time. Okay. קיצור, ענק פארשטייען אז דאס איז א basic issue, א basic issue פון וויאזוי צו ווערן א מענטש און וויאזוי anything, right? און עס איז א big פראבלעם, כ'מיין, און we're talking אין מידות, which is the question of what is the good, און where it's a much more, in a certain way, more acute problem, יא, איך וויל ווערן בעסער, ס'איז דא אפשר מענטשן וואס זיי מיינען אז זיי ווערן בעסער און זיי ווערן דערווייל ערגער ווייל זיי ווייסן נישט וואס צו ווערן בעסער, ס'איז running in the wrong direction, ארבעט אויף די wrong זאך. ס'קען זיין אז ס'דא מענטשן וואס איז בעסער זאל נישט ארבעטן אויף זיך, ער וועט נאר ווערן א ערגערע מענטש. יא. וואס טוט מיך א טובה, איך קען אזעלכע מענטשן. יא? אוודאי. ס'ארבעט אויף זיך און ער איז א ערגערע מענטש. Of course, because he has his idea of what to be good איז א bigger רשע. ער איז גוט צומישט. אוודאי איז דא אזעלכע מענטשן. כ'קען געבן א extreme scenario פארשטיי איך. איך בין א יונגל, איך וואוין למשל איך וויין אין communist Russia ווי מ'האט געהארגעט אלע גוטע teachers, יעצט די teachers לערנען אויס, זיין א גוטע יונגל איז פארצייל אויף דיין טאטע מאמע, וויל זיין א גוטע יונגל פארצייל אויף דיין טאטע מאמע, so איך וויל יעצט זיין א גוטע יונגל, איך גיי צו מיין teacher פרעג how do you be good, זאגט ער listen to me, every time you hear your parents say something about עפעס איז נישט גוט, קום פארצייל פאר די פאליס. דו זעסט ווי עפעס א יונגל נעמט extra לאקשן ביי lunch, פארצייל, הער איך, okay, דאס פארשטיי איך ווען איך בין לעבן א צודרייטע פלאץ, ווייס איך נישט, איך ווייס טאקע נישט, איך בין א יונגל, איך וויל הערן, איך פרעג שוין די קלוגע מענטשן, לאמיך גיין צו די mayor פון די שטאט, וועט ער מיך זאגן דאס איז ביסט משוגע, mayor זאגט עימיצער וועט דיך ארעסטירן, מען ארעסטירט די אלע מענטשן וואס זיי, דאס פארשטיי איך, okay, יעצט אויב איך לעב צווישן א mix פון מענטשן, איך לעב צווישן א mix פון מענטשן, איך פרעג איינער צו זיין גוט און יענער זאגט מיר איך ווייס גארנישט, איך פרעג א צווייטן, אה, איך האב נישט קיין. Then it's even worse, then it's even worse. In Russia there's only one שיטה of what's good and it's all terribly wrong. Okay, but אין אמעריקע, since we have democracy which means אז קיינער וואס נישט זאגט נישט פאר אונז זאגט נישט וואס איז גוט, אדער ס'איז זייער אסאך שיטות וואס איז גוט, יעדער איינער קען זאגן וואס ער וויל, אויב איינער וויל ווערן גוט, there's basic doesn't even have where to start from. אין רוסלאנד at least מ'הייבט אן פון עפעס דאכט מ'קען ארויס פון גאס שקר, אפשר פון at least ווייס איך איין זאך, נישט זיין אזוי. אין אמעריקע ווייסט נישט אפילו יענץ. We have so many different ideals on what is good. Who is a good person? Is hedonism maybe hedonism is a good ideal. Maybe. It looks very good. Or the easiest way for me to show it is, who is ideally a good person, right? וועם קוקט מען ארויף? ווער איז מוצלח, right? ווער האט מצליח געווען אין זיין אין צו זיין א מענטש? Right. Okay, maybe. ס'איז די איינציגסטע זאך. וואס קוקט אויס. כ'ווייס נישט אויב איך וויל. Right. כ'ווייס נישט אויב ס'איז wrong אדער right, איך מיין אז אפילו אין אמעריקע ווי איז טאקע געלט איז א גרויסע גאט, נישט די איינציגסטע גאט. די גרעסטע גאט. I'm gonna kick off דער מענטש, after 40 years he figured out his true identity. ניין, יא, what about. What no one says it. Maybe you mean but אין די וועלט. מ'לערנט עס אויס פארקערט. אה. Look at the person, how strong of character the person is. אמעריקע איז successful, you king. אז נישט, ער נישט, ביסטו גארנישט. וואס מיינסטו וויל ביידען זיין פרעזידענט? ער האט נישט קיין געלט, ער וויל נישט, ער מאכט נישט קיין געלט פאר זיין פרעזידענט, ער וויל כבוד, power. ווען איך מיין געלט מיין איך געלט איז א. א מינוט, ניין ניין, דו זאגסט צוויי זאכן. So וואס איז געלט? אין אמעריקע, געלט איז איין זאך. מער געלט ווי די דאלער, וואס איז עס? Power. עס איז נישט די זעלבע זאך, געלט איז איין זאך, און הרב ר' ביידען זוכט נישט צו האבן די מערסטע געלט אין אמעריקע. ס'דא אנדערע מענטשן וואס זוכן דאס. ווער זוכט עפעס אנדערש? אנדערע האט צו כבוד, אנדערע האט צו power. One second, איך וויל דיך זאגן א זייער וויכטיגע זאך, די moment when you do this, you are ruining the ability to think about this, פארוואס? ווייל דו זאגסט שוין, דו ווייסט אז יעדער איינער מיינט איין זאך, און ווען איך זאג דיך ער זאגט טוט זיך עפעס אנדערש, מ'קען צושטעלן, מ'קען זאגן אז אמת'דיג מיינט ער יענץ. אדער יא אדער ניין, you already assuming וואס יענער. יא, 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 זיכער. די ווארט איז זיכער, דאס זענען גאנץ אנדערע זאכן. זייער שווער צו וויסן וואס איז אפילו וואס הייסט גוט און וואס הייסט נישט גוט און try ען צו זיין. געלט און power און כבוד און תענוגים, דאס זענען totally אנדערע זאכן. They don't reduce to the same thing. כ'בין נישט מסכים. איין מינוט, דו זאגסט אז ס'איז נישט גוט, דו קומסט, דו האסט, דו האסט אין דיין קאפ עפעס א אנדערע זאך וואס איז אמת'דיג גוט. און די אלע זאכן זענען נישט גוט, זייער גוט זענען אלע אין איין category פון נישט גוט, but they're different things. Totally different things, און of course you can say אז ער זוכט, איך ווייס, מ'קען somehow זוכן עפעס א צד השווה שבהן, אבער בפשטות פון דעם איך וויל איך ווייס ווי, when you say this you you pretending to be less confused than you really are, נישט דיך, כ'מיין די פראבלעם מאכט ווערט קלענער, okay לעיס, אדער זיין א ערליכע איד אדער זיין א גוי, און וואס מיינט זיין א גוי? אונז האבן אזא וועג פון רעדן, יא, ביי אונז אין חדר זאגט מען, מ'קען אדער זיין א איד, וואס זוכט א איד? By the way, און דו ווייסט נישט דאס, ניין, איך ווייס נישט דאס אויך נישט, ווער איז די ideal איד? איך קען רעדן פון. זוכן פרנסה אדער זיין א גוי? איין מינוט, ניין, ניין, יעצט, now you again being doing a reduction, right? א איד מיינט, וואס וואס איז ווי, וואס איז ווען דער רבי זאגט וואס ער זאל זיין א איד, וואס מיינט ער צו זאגן? ווער איז דער שלימות'דיגע איד? ווער איז די ideal איד? ווער איז די ideal עובד השם? So that's just a general rule, that's just like saying everyone agrees you should be happy, but וואס מיינט דאס? Being a good person. ווער איז א גוטע person? נו, another word for the same thing. וואס וואס מיינט עס? A nice person, גוטע מידות. איין מינוט. Listen, דער סקולענער רבי און רבי דוב לאנדא are not good in anything like the same way. און ס'דא א גרויסע מחלוקת צווישן אידן, און נישט נאר צווישן אידן, זענען אלע צומישט, נישט עכט א מחלוקת, so for all רבי דוב לאנדא'ס חסידים would agree that he's the only way און וואלט געווען גוט, און זענען נישט קיינער פון די זאכן. ער איז די גוט, וואס אונז רופן א גוטע איד, איז דא א גרויסע מחלוקת וואס נישט אפילו א מחלוקת, I don't think we just respect a whole bunch of different contradictory things. מען קען נישט קענען כל התורה כולה און אויך זיין די סקולענער רבי אין די זעלבע צייט. איך ווייס די סקולענער רבי, סקולענער חסידים גייען pretend ן אז די רבי קען אויך כל התורה כולה but ס'איז נארישקייט. ווייל ער נישט יענץ איז נישט ווייל אין סקולען, די בעסטע זאך איז צו ס'איז זייער געשמאק זאגן תהלים און זאגן שלום עליכם פאר אלע אידן. דאס איז תכלית השלימות, דאס איז וואס מיינט זיין א צדיק, צדיק איז אן אנדערע ווארט פאר די בעסטע מענטש, וואס איז די בעסטע זאך? ווערט מען מערסטע מצליח געווען אין וואס מען דארף אמת'דיג מצליח זיין. נאר איין זאך קען זיין? ס'קען נישט זיין מער מער מער? ניין, again, איך זוך דיך וואס די בעסטע זאך איז, נישט וואס, כ'בין נישט אריינגעגאנגען אין די גאנצע זאך, איך זוך דיך וואס די ideal, די ideal מענטש איז, די ideal מענטש, די פאקט איז אז אויב אויב די ideal מענטש דארף קענען כל התורה כולה, איז נישט די ideal מענטש נישט דער וואס איז נישט רעדט שיין צו יעדעם איינעם, these are two different things, קען זיין אז ער זאגט אז די ideal מענטש דארף האבן ביידע, געווענליך איז נישט דא די, דאס איז אבי גערעדט. פארוואס? Because you have to decide which is the ideal. נישט נאר ווייל ס'איז נישט realistic. אלע גוטע זאכן, אלע גוטע מידות, אלע דעות, אלעס. צו יעדע חתונה האט ער באווייז. נישט גאנץ מעגליך. אבער זיי ווילן לערנען כל התורה כולה קען מען נישט גיין צו יעדע חתונה. אין פאר וואס זיין די ideal מענטש? דאס איז, איין מינוט, די האסט שוין א solution, וויבאלד איך אונז האבן אזא צומישטע ideal פון וואס ideal מענטש איז, האבן צד אחד, איך, משה רבינו האט אלעס געהאט, יא? צדיק דו קענסט מיך שוין, די אלע, אונז זענען אזוי צוגעוואוינט צו זייער complicated וועגן פון טראכטן, וואס doesn't help anyone, איך בין א זייער זייער simple מענטש, איך זוך צו פארשטיין זאכן אזוי ווי אלף בית אין כיתה ג', און ביי מיך, אויב מען דארף, איך בין א קליינע אינגל, איך וויל זיין די בעסטע אינגל, איך בין confused, ווייל אויב איך גיי try ען צו זיין א סקולענער רבי גיי איך נישט זיין רבי חיים קניבסקי, און אויב איך גיי try ען צו זיין רבי חיים קניבסקי גיי איך נישט זיין סקולענער רבי, און אויב איך גיי זיין די אלע דריי זאכן גיי איך נישט זיין רבי משה וואלפסאן, און אויב איך גיי זיין די אלע פיר זאכן גיי איך אויך נישט זיין רבי מאטל זילבער, יעדע איינע פון זיי האלט אז זיי איז די שלימות, און זייערע דריי חסידים אפשר האלטן אזוי, אבער חסידים they don't even realize this, 'cause they pretend אז די רבי איז אלע אנדערע זאכן אויך, סתם ווי גערעדט, and איך ווייס נישט וואס איך זאל טון, right? זאל איך, אזוי ווי ער זאגט, זאל איך ביי lunch לערנען, אדער זאל איך ביי lunch שפילן מיט אנדערע קינדלעך, און שמייכלען זיי זייער שיין, basic מחלוקת, אדער זאל איך בכלל זיין א נארמאלער מענטש, אנדערע, ס'דא אזא שיטה אויך אפשר. איז איך זאג אן אויף איין זאך focus ן all the way. Again. איך זאג דיך וואס איז גוט, מה טוב, מה יעשה אדם, ווי שטייט אין די משנה, מה איזו דרך ישרה שריפה לו האדם, וואס דארף א מענטש זוכן? וואס דארף ער? ער זאגט עפעס א תירוץ. איין מינוט, איך זאג, איך ווייז דיך אז דא איז א אמת'דיגע שאלה, נישט אז וואס די תירוץ איז. די תירוץ איז וואס איך זאג. די תירוץ איז אלעס, אבער. ווער איז דער אדם? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וואס די תירוץ מיינט. דו ווייסט. די תירוץ איז poetry. גייט זיך חתונה שמייכלען צו יעדעם איינעם און לערנען. בקיצור גארנישט, דאס איז אבי גערעדט, דאס איז זאגן אלעס, יעדער איינער וויל זיין אלעס, נישט קיין חכמה. אדער אלעס איך וויל נישט, so so, ווייל ממילא קען מען עס האלטן א גאנצע תורה, מילא ס'איז נישט מעגליך צו זיין בשלימות, מילא, העלא, איך ווייס נישט, אפשר איז איינע פון די זאכן די שלימות, אדער אפשר איינע פון די זאכן איז די main goal, מ'דארף נאר זיין גוט כדי צו קענען לערנען, אדער מ'דארף נאר לערנען כדי צו זיין גוט, maybe there is one main thing. וויל וויסן ווי זיך צו לערנען וואס צו טון, אונז ווייסן נישט, אונז ווייסן נישט ווי אנצוהייבן. I wanna show you that we don't know, די אידן וואס זאגן מ'דארף נאר זיין א ערליכע איד don't know either, because there is a lot of different things that mean ערליכע איד. And they don't, it's not actually possible to be all of them, for sure not all of them בשלימות. So ממילא זאגט ער מ'קען נישט זיין שלימות, האלא, פארוואס נישט? אפשר קען מען יא? אונז זענען אזוי די די זאך אז מ'קען נישט זיין שלימות, דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך גלייב absolutely נישט. מ'קען נישט ווען מ'מאכט זיך נארישע ideals וואס are not even coherent with themselves. It's impossible logically, not only impossible because it's hard for a human being, it's logically impossible. So א גוט ביר, so מ'קען, so עס איז נישט, דאס איז נישט די שלימות, נישט פאר א מענטש, איך רעד פון די שלימות פאר מענטשן, נישט פאר מלאכים. מלאכים, דער אייבערשטער אליינס, זאל זיין זיין שלימות זיי קענען אלעס אויף איינמאל. מענטשן קענען נישט אלעס אויף איינמאל, so ווען דו זאגסט פאר די שלימות פון א מענטש איז צייט רבי חיים קענסט מיט סקולענער רבי די זעלבע צייט, you're saying that you're just saying words, און you're saying גארנישט. ס'איז נישט מעגליך, דאס איז נישט די שלימות פאר א מענטש. דאס איז נישט קיין גוטער מענטש, דאס איז, נאו דער'ס נאו סאטש פערסאן. עס דארף זיך זיין at least איין אזא מענטש, כדי מ'זאל קענען רעדן פון דעם בכלל. Has to be possible, if it's not possible then why are we here? יא, חוץ לענינינו, דאס איז just, חוץ לענינינו, ס'איז דא א basic problem וואס זאגט, וואס מ'ווייסט נישט, וועגן דעם די זעלבע זאך ווען ער זאגט, right, ס'איז דא א basic איך ווייס נישט, אפילו בתור איד, אפילו מיר זאלן כאילו מסכים זיין אויף א general formula, right, מ'דארף זיין עובד השם, מ'דארף זיין א גוטער מענטש, איך ווייס אלע מיני אזעלכע זאכן, we don't know what that actually means, in other words we have מחלוקת what good, 'cause עובד השם, ערליך איד, all these things translate basically to good, a good person, right? און מ'ווייסט נישט וואס מיינט א גוטער מענטש, אפילו נאכן האבן א תורה, עס העלפט האט נישט געהאלפן. Maybe we know certain criteria like don't be the very bad or don't be, ס'קען זיין ס'העלפט אונז אביסל די תורה, כ'זאג נישט אז ס'העלפט נישט, but נישט doesn't actually solve the main problem. און קל וחומר if you talk about a גוי, אין אנדערע ווערטער א איד איז אויך א גוי, אויב דו זאגסט אמעריקע זוכט מען נאר געלט, that's not actually true. In other words, if you, 'cause then you, that would mean that you should focus on money to the exclusion of anything else, and everything else is gonna follow from that, there are definitely people who do that, and they're also one of the people that we respect in America. אבער ס'דא אויך מענטשן וואס טוען דאס נישט, און זאגן אז זיי וועלן אויך האבן געלט קען אויך זיין, אבער זיי טוען נישט דאס, למשל די famous מערסטע famous זינגער אין אמעריקא אדער די מערסט famous ווידעא שפילער, זיי מאכן אסאך געלט אבער נישט די מערסטע געלט, they're not the best at money making, they're the best at something else, and we consider them the best in some sense. Right? אונז קוקן ארויף צו זיי, זיי זענען איינע פון די מענטשן top פון די pyramid, די social pyramid, whatever it is, די best actor, אדער די best. It's not the money. So it's not. די ווילסט עס נאר. So דאס איז אנדערע זאכן. ס'איז דא מענטשן וואס זענען יא וועגן געלט. עס איז דא מענטשן וואס זענען נישט וועגן געלט. ס'איז א מחלוקת. ס'איז נישט די זעלבע זאך. יו קענט מעיק דעם אינטו די סעים טינג. They're not the same thing. די גוים, just to be clear, ווען אונז גייען ווערן א גוי, we're not gonna have our life easier. די מענטש וואס ווייסט וואס לאז דיך אפ אין די אידישקייט מען ווייסט נישט וואס ס'מיינט מ'גייט זיין א גוי, הייבט זיך ערשט א נייע שאלה וועלכע סארט גוי צו זיין, ס'איז not gonna solve the problem, זאגסט אז אלעס די זעלבע זאך, ס'איז נישט, ס'איז אנדערע זאכן, it's actually different things to do, and they have different ideals, different perfect avatars of this thing, ס'איז א גאנץ אנדערע זאך. עס איז דא אפילו אין יענץ אנדערע וועגן ווי אזוי צו טון, מער חילוקים אזוי ווייטער. יא, בקיצור, נחזור לענינינו, דאס איז די בעיה, okay, דאס איז די basic problem אויף what the good is, כ'ווייס דאך נאר מ'ווייסט נישט, אפשר ווייסטו יא אביסל אבער מ'דארף רעדן וועגן דעם. די זעלבע זאך איז ווען מ'רעדט וועגן די אמת, but similarly, but יעצט רעדן מיר וועגן דעם. יעצט, קומט דאך אויס אז אונז דארפן אנהייבן ערגעץ בעסער ווי דאס. We're never gonna get anywhere if we do this. So now, we could do something like this. כ'וויל זאגן א געוויסע theory. שטעל זיך פאר ס'וואלט געווען א וועג, עפעס א וועג, צו prove ן וואס דער גוטער מענטש איז. און what prove, what does proving mean? דארף דאך מסביר זיין וואס prove ן מיינט. וואס מיינט prove ן? אסאך מענטשן ווילן וויסן וויאזוי מ'קען prove ן ס'זאל זיין א גוטער מענטש. What does that actually mean? ווען איינער זאגט, פארוואס ביסטו א איד? איך קען דיך אויפווייזן. וואס מיינט דאס איך קען דיך אויפווייזן? איך וויל ווייזן אז א איד איז most fulfilled און happy און דאס איז עכט וואס יעדער זוכט. מער ווי די אלע אנדערע זאכן. אבער דארפסט געדענקען אז אונז האבן נאכנישט decided וואס מיינט וואס איז fulfilled און happy וואס די טייטש פון יענע ווערטער זענען. יא, ס'איז זייער obvious וואס א happy מענטש. Absolutely not. לאמיר נאכאמאל שטיין. איז happy just another word for good? און די שאלה איז טאמער אונז קענען prove ן. איך וויל וויסן אבער איך וויל נישט וויסן דאס, איך וויל וויסן וואס וואס ס'וואלט געמיינט. If someone comes, like a lot of people do this, right? ס'איז נישט סתם אז מ'דארף זיין א let's say ס'דא איינער וואס זאגט, ס'דא צוויי סארט מענטשן, right? ס'דא איינער וואס זאגט פארוואס דארף מען זיין א גוטער מענטש? איך ווייס נישט פארוואס, אזוי, ווייל אזוי, איך האב עפעס א feeling, איך האב עפעס א קבלה, איך האב עפעס א מסורה, בקיצור איך ווייס נישט. אנדערע ווערטער איך קען דיך נישט אויפווייזן, ער וויל זיין שלעכט, לאמיר זאגן אזוי, איינער קען דיך וויל זיין שלעכט, וואס מיינט שלעכט? Whatever it is, דו האלטסט אז גוט מיינט אז מ'זוכט די אמת און מ'איז א גוטער מענטש, איך האלט אז גוט איז ניין, איז מ'זוכט שקר און מ'איז א שלעכטער מענטש, דאס וויל איך זיין. יא? איז ווען מ'רעדט פון די שאלה צו מ'קען prove ן אז מ'זאל זיין א גוטער מענטש, די זעלבע זאך וועגן אידישקייט, what we mean is, could we convert that person into the other person by words? Right? איז דא עפעס א amount פון ווערטער, okay לאמיר נישט זאגן ווערטער, מחשבות, טראכטונגען, זאכן וואס ער גייט טראכטן, וואס פון זיין וועלן זיין א שלעכטער מענטש, וואס מיינט א שלעכטער מענטש? איך care, איינער זאגט איך care נישט וואס איז די בעצם גוט, איך care נישט בכלל וואס איז גוט פאר מיך, איך care נישט וואס איז עכט happy, איך care נישט די אלע זאכן וואס דו זאגסט, איך וויל יעצט האבן א גוטן ice cream, דאס איז די תכלית החיים פאר מיר. איי איז נישט אמת? גייט מיך נישט אן אז ס'איז נישט אמת. יעצט וואס קען מען טון מיט דעם מענטש? According to ערכים, מען קען אים prove ן somehow נישט צו וועלן ice cream נאר צו וועלן תורה. And according to me this doesn't even make sense. Why? אבער דו פארשטייסט וואס ס'איז, ביסט מסכים צו מיך? די implication of someone saying it can be proven is that we could force someone from being a bad person into becoming a good person by arguments. That let's say that more people that do this somehow end up ווייסט וואס alone in the world. But דער איז א שלעכטע מענטש, ער וויל דאס. That's what he wants. He wants to be miserable. That's, you're not even getting how radical the problem is, right? די שאלה איז וואס מיינט גוט? איז גוט צו זיין alone און miserable און masturbate all day? That is what he wants. That is all he wants. באלד אבער רעדט זיסט דא אזא מענטש. אוי, לי יצוייר. This is happiness. Again, this is what he thinks happiness is. Happiness איז דאס. He hates people, he doesn't like people, he doesn't want איך וויל זיין אליינס. That that's not good? Being miserable every day? Come on. דאס וויל ער. דו האסט א מחלוקת again, you have a, you have a like what we call a value מחלוקת with this person. You can't, if you have a value, דו זאגסט אז א פאקט איז אז ער וויל נישט. לאמיר טרעפן, איך גיי נישט יעצט זוכן יענעם מענטש. לאמיר זאגן ס'איז דא אזא מענטש. I think that most people are sort of that person. But לאמיר זאגן ס'איז דא אין אזא, but לאמיר זאגן ס'איז דא אזא מענטש. איך וויל נאר רעדן hypothetically ווייל איך וויל דיך מסביר זיין אז ווען מ'זאגט prove ן, again, proving, that's that's when people when people go around saying מ'קען דאס prove ן מיינען זיי דאך נאר דאס. אויב ס'מיינט צו זאגן איך קען משכנע מסביר זיין איינער אז ער טראכט שוין אזוי, דאס איז דאך נישט קיין רוב מענטשן even proof, right? I could show him something else interesting that he at least equally enjoy. מחלוקת is not what he enjoys, מחלוקת is what is good. He thinks the bad is good. היו אומרים לטוב לאו ולרע טוב, שמים בחושך לאור ולחושך. ער זאגט אז טוב איז רע און רע איז טוב. אזוי האלט ער. ער האט געליינט ניטשע און ניטשע האט אים אזוי אויסגעלערנט. איך ווייס נישט. אזוי זאגט ער. ער האט זיך א סברה. דו ווילסט פונקטליך וויסן וואס די טעאריע איז? Who cares? There's thousands of theories that could that could show that. That's what he says. But it's not a real life problem, so it's hard. Possible. אבער איך וויל דיך עפעס אנקומען מיט דעם. שטעל דיך פאר ס'איז דא אזא מענטש. אדער שטעל דיך פאר איך וויל solve ן אזא פראבלעם. וואס איך וויל אנקומען איז נאר צו זאגן אז prove ן, what we usually talk about proving, and same things by the way with אמונה and anything, when we usually when we talk about proving, really what we mean is this, we don't realize what we mean this, if we're gonna translate it to something else, גייסט זאגן ניין, ווייל דער יענער מענטש איז ווי איין לויט תקנה. וואס איך מיין צו זאגן אז איך קען prove ן וואס זאל איך זאגן? איך קען נעמען א מענטש וואס בעצם וויל ער זיין גוט, נאר האט א טעות, אנדערע ווערטער ער האט אפילו, נישט בעצם וויל ער זיין גוט, יעדער וויל בעצם גוט, שאלה וואס מיינט גוט, ער האט אפילו די זעלבע definition פון גוט בעצם, ער איז מסכים בעצם אז מען דארף קענען enjoy ען שבת, דערווייל ער ווייסט נישט ווי מען enjoy ט שבת, ער מיינט אז מען קויפט סושי, דערווייל איך וועל אים זאגן צו קויפן געפילטע פיש, so סך הכל דארף מען אים ווייזן די געפילטע פיש, ער זאל פארשטיין אז ס'איז בעסער ווי די סושי און ס'איז מער עונג שבת, עט ער זיך enjoy ען שבת אזוי, so you making your your saying that you prove but then you're changing the question to something much easier, right? יא, ווייל אז יא, ווייל מ' assume ט אז ביידע האבן בערך די זעלבע idea פון וואס מיינט גוט. יא, מ'האט די זעלבע idea פון, okay. We didn't actually make a bad person good by proving. Not in the extreme sense. In maybe a very small sense. But כ'האב געמאכט סאך קלענער די קשיא, די פראבלעם, כדי זיך צו זאגן אז מיין ווארט וואס זאגט אז מ'קען prove ן מענטשן צו זיין גוט איז אמת. Right? יא אבער דאס איז זייער אסאך דאס if two people ביידע האלטן definitely a lot, definitely a lot, איז definitely a lot, but איך וויל נישט מחולק אז probably probably most proving is really that, but what this is what I want to get to, right? איך וויל דיך דא אויס מסביר זיין אז אסאך מאל ווען מענטשן זאגן מען קען נישט עפעס prove ן, but they're they're also making the same kind of mistake, right? איז זייער גוט. אויב איינער זאגט מען קען מאכן א שלעכטע מענטש גוט, אדער ווייסט מען זאגט מענטשן זאגן ווייסטו, יא אלע אידן ווערן בעצם גוט, ס'איז נאר צומישט, אזוי זאגן אלע חסידישע אידן. וואס דאס מיינט? וואס וואס מיט איינער וואס וויל דווקא נישט זיין א איד? דו ווילסט, אני וויל נישט, רוצה אני, אני לא רוצה, איך קען קיינמאל זאגן רוצה אני, מסירות נפש. יענער מענטש אויכעט? סא שמועסן. איך ניין, איך וויל דווקא. טו מיך עפעס. יא. Okay, it's same kind of question. Point איז, אויב ווען מען מיינט אז מען קען prove ן מיינט מען די גרינגע case, ווען בעצם איז מסכים 99%, נאר א מחלוקת, אסאך הכל דארפסט דיך ווייזן אז איך האב א טעות דא. Okay, maybe that could be solved. Right? So that's for the person that says we could prove it, and really he means something very simple. And the same thing is the opposite, איך דארף, איך וויל דיך בעיקר באמת אנקומען צו די opposite, right? ממילא קענסטו פארשטיין די זעלבע זאך, אסאך מענטשן גייען ארום זאגן אז values are subjective. Right? אדער מענטשן זאגן אמונה איז subjective. ס'איז נישט מעגליך צו prove ן. וואס מיינט זאגן ס'איז נישט מעגליך צו prove ן? When people say that, they're doing the same equivocation trick, just backwards, right? Just to be clear. געווענליך ווען איינער זאגט מען קען נישט prove ן צו מ'דארף זיין א גוטער מענטש, וואס ער מיינט צו זאגן איז, אז אויב ס'איז דא עפעס א מין מענטש וואס יעדער זאגט קיינמאל נישט געווען, וואס ער וויל דווקא זיין שלעכט, but in the most radical definition is nothing to do with him. And that's obviously, let's assume that that's true. אבער אויב איינער איז סך הכל שוין גוט, נאר ער איז נישט גוט למעשה ווייל ער האט ערגעץ אינמיטן די chain, ערגעץ אסאך טיפער האט ער א mistake, אים קען מען obviously very easily make good, or relatively easily, right? In other words we could prove it him. What does mean proving? Now, just I want to get to the definition of proving, right? If the definition of proving is doing something impossible, right? Meaning starting from nowhere, making someone that wants to be bad want to be good. How can I make someone that wants to be bad want to be good? Let's say someone is not looking for the truth, right? Let's say we have, we could talk about philosophy. איינער ווייסט וואס גוט, וואס קומט אריין גוט, ווייסט וואס מיינט גוט, אמת. Okay, וואס איך וויל נישט דער אמת. קומט א איד אריין און זאגט, וואס גייט מיך אן דער אמת? וואס האב איך מיט דער אמת? Could you prove anything to that guy? Could you explain him anything? לכאורה נישט, right, ווייל ער, אין אנדערע ווערטער, ער וויל נישט וויסן דער אמת. Very good, ער וויל נישט וויסן, אזוי ווי מ'זאגט. So in other words, there is a certain basic assumption that every philosopher, even the most radical Cartesian person that's gonna go, we're gonna doubt anything, at least has to want the truth, and this we can't prove that. We can't prove you that you should want the truth, and really this really why it goes back to a certain ethics, ethics of truth, Or right? want to be good, or whatever. Well, Whatever it that's is. People I usually I think assume they that have truth to is more basic than good, right? Yeah. און איך זאג, איך וויל נישט דער אמת. דו זאגסט מיך, מ'קען, איך וויל נישט, איך גיי מיך נישט טון וואס איז דער אמת. פלאץ. איך וויל עפעס אנדערש. וואס ווילסטו? עס מאכט, עס מאכט, איך גיי, עס מאכט קיין sense. איך מאך, איך מאך צו די אויגן און די אויערן, איך וויל נישט וויסן. איך קען גארנישט טון מיט דעם מענטש, right? So אפילו די מערסטע radical rationalist וואס זאגט מ'קען אלעס prove ן, מיינט נישט אז מ'קען prove ן עפעס פאר איינעם וואס וויל נישט וויסן, right? מ'דארף שוין זיין, and if you think about it, most people don't want to know the truth, so therefore those 5% of people that want to know the truth are already self-selected to be a very specific kind of person. So all the group, all the thousands of people that were in history, that were into proving truth, that keep on arguing, וויאזוי מ'קען עס prove ן אזוי ווייטער, זענען שוין ס'איז בערך אזוי ווי מ'גייט אין אמונת ישראל און מ'זאגט אין אמונת ישראל איז יעדער איינער מסכים מ'דארף דאווענען פסוקי דזמרה פאר א האלבע שעה. יעדער איינער איז מסכים, ס'איז קלאר, ס'איז א דבר מוכרח. פארוואס איז עס מוכרח? ווייל די 30 מענטשן וואס האבן זיך self-selected פון גאנץ בארא פארק צו דאווענען אין יענע שול, זיי אלע זענען מסכים אזוי ווייל משגיח האט אליינס געזאגט, און ס'איז דאך א דבר קלאר אז ער איז גערעכט. ס'איז בערך אזויפיל, right, if you think about the 8 billion people in the world, and the most rational philosopher is בערך like that. Because most people, let's assume, don't, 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 I don't know if they don't care theoretically, but they're not, למעשה don't care what the truth is. They never, they don't practice that thing of looking for the truth, ס'איז נישט זייער subject. זיי האבן אנדערע זאכן וואס זיי זוכן נישט דער אמת in any sense. Therefore, זיי ווילן נישט, און איינער וויל נישט קען מען אים גארנישט טון. So סך הכל, די מענטשן וואס האבן שוין מסכים געווען, לאפוקי 99% פון דער וועלט האבן געזאגט דער אמת, מיט זיי קען מען sometimes prove ן זאכן. זייער גוט. That's all proving just means. Just, I want to just clarify this. So, therefore, the fact that those 99% people can't be proved is not interesting to us, because we מסכים, מען דארף מסכים זיין אויף the most basic זאכן, כדי צו קענען prove ן anything. אדער מענטשן וואס ווילן זיין שלעכט. און די זעלבע זאך. Okay, I'm מסכים, I'm מסכים, it's more complicated than that, איך וויל נישט, איך וויל נישט קומען judge ן, let's say, it's a small percentage, I think, but that's, I'm not, I don't wanna, I don't wanna talk, איך וויל נישט יעצט empirical, דאס איז נישט א שמועס פון וואס מענטשן ווילן, דאס איז א שמועס פון מסביר זיין אז זוכן דער אמת מיינט proven, no, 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 what my main, main definition, you should take one definition home, that saying that something can be proved means I could prove, force someone from one way of life, or from one opinion, which is a way of life, basically, to another, by arguments, by words, right? You should realize that's what you're saying when you say something can be proven, right? And therefore it becomes obvious when I say this, the moment you realize there's a proving, ווען דאס איז א גרויסע מחלוקת, מען קען prove ן, מען קען נישט prove ן. So מיינט, it boils down to meaning this, it boils down to meaning, can I take someone by arguments and convert him from one religion to another one, from one way of life, right? From one way of life to another one, right? די רגע וואס איך זאג, ס'מיינט נישט עפעס theoretical וואס מענטשן מיינען אז ס'מיינט אסאך מאל, מ'קען שרייבן א proof אויף א שטיקל paper, דאס איז נישט אינטערעסאנט, proofs קען מען שרייבן פאר אסאך זאכן, right? And therefore once you realize this, פארשטייסטו גלייך אז דאס מוז שוין רעדן פון א מענטש וואס וויל, right? קיינער קומט נישט, אפילו פון די missionary convention קומט קיינער נישט וואס האט נישט עפעס א צד אז ער וויל זוכן דער אמת אדער די גוט אדער something, he's looking for something different, right? Someone וויל נישט קען מען אים גארנישט טון. So מ'דארף שוין וועלן. וויאזוי הייבט מען אן צו וועלן? כ'ווייס נישט. That's another question. But our שיעור וואס איז. Basically trying to make people better by talking to them איז only worse for people that want. ווער ס'וויל נישט, דארף טרעפן אנדערע עצה, מ'קען אים שלאגן, מ'קען טון אנדערע זאכן, מ'קען נישט רעדן צו אים. מאכט sense? יא. Now you understand why די רמב"ם איז right. Obviously, right? שווער פאר דיין גאנצע קשיא, ניין? כ'רעד שוין דא א האלבע שעה, דאס such basic things, but this basically already answers your question, right? Wow. איך see how. Okay, so לאמיר טרייען, טרייען צו אויספילן אפאר נאך steps. יא, רבותי, כ'זאג דיך אזוי, כדי צו קענען וויסן וואס איז גוט, דארף מען, כדי צו לערנען לערנען בעסער וואס איז גוט, right? אונז זענען דא געקומען צו א שיעור אויף ספר המידות, אויף ענין מידות טובות, אויף ענין וואס איז א גוטער מענטש, אונז ווילן ווערן רוח הקודש, נביאה, whatever, the whole process, we want to become more perfect human beings, right? זאג איך דיך אזוי, איך האב געהאט א פראבלעם, יא, איך זאג דיך אז זאלסט מיך אויסהערן, אבער זאלסט אויכעט וויסן, right? Now remember, what does knowing mean, or proving means? It means that you're already מסכים with me, you just don't know it, and I'm gonna show it to you how to get from A, from Z, from X to Y, נישט from A zero to A, און נישט from A to B, בערך from zero Z to Y, something like that, right? Some Y to Z, whatever. יא? שטימט? אין אנדערע ווערטער, ווי הייבט זיך עס אן? ס'קען זיך נאר אנהייבן נאכדעם וואס מ'איז בעצם מסכים. אין אנדערע ווערטער, נאכדעם וואס דו האסט שוין א געוויסע, מ'קען עס רופן א געוויסע habit, אדער א געוויסע אמונה פשוטה, א געוויסע idea אז דו ווילסט זיין גוט, און נישט נאר גוט, דו ווילסט זיין גוט אין א געוויסע וועג, דו ווייסט שוין וואס ס'מיינט. וויאזוי ווייסטו דאס? ווער האט דיך דאס געזאגט? מ'האט דיך זיכער נישט געפרואווט, 'cause that wouldn't start. וויאזוי ווייסטו דאס? געגאנגען אין חדר, מ'האט דיך אויסגעלערנט. דאס איז די איינציגסטע actual answer. ביסט געגאנגען אין חדר, מ'האט דיך אויסגעלערנט, אדער like you said, you maybe you're in a bad חדר, which is a problem, but you went to א חדר, you learned certain good things, and now you could come to my שיעור, איך בין א רמב"ם, איך זאג נישט סתם א שיעור פאר חדר יונגלעך, איך זאג א שיעור וואס איז וואס, it's going to make you better, of course I think you're wrong in many ways, you're not gonna become a נביא by just following די חדר, you have to be better, but the basic idea איז, די basic יסודות פון זיין גוט, ווייסטו שוין פון חדר, right? און one of די יסודות פון זיין גוט איז אז די רמב"ם איז אלעמאל גערעכט. ניין, אז ס'דא וואס צו לערנען פון די רמב"ם, נישט אז די רמב"ם איז אלעמאל גערעכט, that's nonsense. אז ס'דא וואס צו לערנען פון מענטשן אזוי ווי די רמב"ם, וואס זאגן נאך פון פריערדיגע חכמים, דאס איז part of it. דאס איז part of being a good person. Can be good, it's not, it's not, that's what you were taught. Again, וויאזוי ווייס איך? איך ווייס נישט. דאס איז just part of the zeros, part of the things, zero, level zero, which without which nothing starts. Right? אז מ'קען זיך לערנען פון מינע מענטשן? אז מ'דארף זיך לערנען פון קלוגערע מענטשן ווי דיך. Or you already know it by yourself somehow but you started off by learning from someone right? But basically you have certain pre theoretical right certain basic habits certain basic habits of thought certain basic habits of action which are some sense good. Understood, okay. קומט דיך דא א מענטש און ער זאגט, אבער איך ווייס יעצט וואס דו ווייסט שוין וואס איז גוט, זייער גוט, איך ווייס דאך אבער יא, מיר זענען געגאנגען אין די זעלבע חדר, און וואס now you want classic two questions right but they both have the same answer right וויאזוי ווייסט די רמב"ם אז אריסטו'ס טיפערע תורות וועגן זאגט מער בעסער וואס איז גוט איז ריכטיג ווייל אין זיין חדר האט מען אים אויסגעלערנט זאכן which which when you work on them which when you do what's called די דאקטער when you do how do you call it when you do philosophy on them הייבט אן צו זאכן וואס ס'מיינט באמת מ'הייבט אן צו פארענטפערן סתירות make it coherent and so on you get to something like Aristotle did and that's what he's he's that's teaching him and the same way you went to the same חדר according to him therefore you should also agree that this איז a way to get there. מאכט sense? ווי האב איך עס געזען אין די זעלבע חדר? יעצט קענסטו פרעגן א קשיא אויף די רמב"ם ווי ער האט דאס געזען אבער איך זאג דיך א פאקט אז אזוי דארף ער טראכטן. איך לערן יעצט רמב"ם ספר. Well, you should have went to a חדר, you probably did, that already taught you most of the things that the רמב"ם has to tell you. Only, listen, only, only, only אויב אזוי ווייסט איך עס שוין, דער דו ווייסט נישט, אזוי ווי אונז לערנען זיך גערעדט און זיך מודה געווען אז מען קען פראווען זאכן, וואס מיינט מען קען פראווען זאכן? האב איך געזאגט, דו ווילסט דאך זיין א עובד השם, אבער עובד השם מיינט נישט פונקט דאס, ס'מיינט דאס, וויאזוי ווייס איך? ווייל איך וועל דיך מגדיר זיין וואס די הגדרה פון עבודת השם, וועסט פארשטיין אז ס'מוז אזוי זיין, וועסט דיך אליינס מסכים זיין, נישט איך וועל דיך מאכן איך, now, the second step is not, is a proof step, it's not a belief step, but the first step is a belief step, and without shared beliefs including shared beliefs about what's good, we're not going to ever start proving anything, nobody ever that ever proposed קבלת אמת מי שאמרה ever meant something like that, for the most part, געווענטליך. איך פרעג נישט אפ, אבער ווען איך האב דא צוויי ספרים פאר מיר, דער רמב"ם איז געגאנגען צו מיין חדר, נאכדעם איז דא נאך א מענטש שפינאזא איז געגאנגען צו מיין חדר, assuming אז שפינאזא איז bad, whatever, יא? ביידע זענען געגאנגען פון מיין חדר, און ביידע קומען מיר זאגן אונז גייט מיר די זעלבע מהלך, כ'האב זיי ביידע, כ'ווייס נישט ווער שפינאזא זאגט אז ער גייט מיין מהלך. וויאזוי ווייס איך צו טשוזן די רמב"ם over שפינאזא? No, I don't know if you can, if you could solve that problem. I don't know if you could solve that problem. טאמער שפינאזע טאמער שפינאזע זאגט פון די I'll tell you what I think, what I do, I'll tell you what I do think, exactly, what I do think is that usually these kind of things, if they're even in a conversation, right, even if they're saying this, right, ווען דו זאגסט ס'איז דא עפעס א הסכמה, אויב ער זאגט, אויב ער זאגט, און לאמיר אוועקווארפן אלעס און אנהייבן פון zero, דעמאלטס איז נישט אינטערעסאנט, האבן מיר זיך בכלל צו אדער ער זאגט איך האב א אנדערע מסורה, אונז גייען פון, אונז זענען פון אינדיע, ביי אונז האט מען אויסגעלערנט אז וויאזוי גייט יום טוב ערליך ס'ניגון, מ'דארף גנב'נען און רצח'נען, דעם האב איך נישט קיין שפראך, whatever he's gonna prove me is useless, נישט ווייל עס איז א שלעכטע proof, because it's always going to be based on די טאטע האט אונז אויסגעלערנט אז רצח'נען איז גוט, because that's what everyone's proofs are based on. But אויב אונז זענען ביידע זאגן אז רצח'נען איז שלעכט, right? נאר ס'קומט אריסטו זאגט אז פון אונזערע מסורה קומט אויס אזוי, and if you understand it, understand it correctly like this. און א צווייטער זאגט, סאקראטיס זאגט אנדערש. יואלי ראטה פארט מיט די רמב"ם, ביידע שרייבען. No, that's, that problem is not going to be solved by my solution, that problem is a rational problem. Then, then, then we have actually tools to know who's right. The tools which we both receive from the same tradition or from the same assumptions, right? און זיך ביידע מסכים אז א גוטע מענטש זעט בערך אויס אזוי, אדער אין certain, to some extent we understand, now we can actually have a argument, א argument that makes sense. יואלי ראטה זאגט עס שטייט אין תורה אזוי, און איך זאג עס שטייט אין תורה אנדערש. און איז actually ביי, און יעצט איך בתור, אונז זענען דאך ביידע מסכים, so I could even decide who is right, מצד קבל האמת משאמרו, not מצד some kind of proof from zero, from some kind of proof from one to two or from two to three and so on. Right? That's why people people make make יא, שטימט? All די מחלוקת'ן, די big מחלוקת'ן, I'm just, in other words, I'll tell you different, in different style, וואס איך וואס איך וויל זאגן, וואס איך זאג דא. When you say there's מחלוקת ספינאזע and רמב"ם, you're wrong. There is very small מחלוקת between them. Philosophically. ביי די רמב"ם געווען א צדיק און די נישט קיין כ'ווייס נישט, נישט קיין פרומע איד, אבער or if you say די מחלוקת Plato and Aristotle, people often say this, right? People say for example, right? וואס איז איינע פון די הוכחות אז קיינער ווייסט נישט וואס איז גוט אדער וואס איז די אמת אדער וואס די תורה זאגט? ס'דא א גרויסע מחלוקת, אריז"ל זאגט אזוי און די רמב"ם זאגט אזוי און די רמב"ן זאגט אנדערש און אזוי ווייטער, קומט דאך אויס אז קיינער קען נישט וויסן. Now this is nonsense, why is this nonsense? Because it's the opposite, the fact that there's מחלוקת shows that you could know. If there would be no מחלוקת, if there would, if they would not be able to know, then these people wouldn't even be talking to each other in any sense. They wouldn't even be fighting with each other, we can't fight with each other, דער וואס זאגט אז עס איז גוט צו זיין שלעכט, און דער וואס זאגט אז עס איז שלעכט צו זיין גוט, עס איז גוט צו זיין גוט, they're not even having a fight, they're just in different universes, or different you know moral philosophical universes, זיי שלאגן זיך נישט, זיי האבן נישט קיין מחלוקת. So דאס איז א צווייטע נקודה דאס אז אז מיט דעם וואס מ'זעט זיי האבן צוויי אנדערע opinions. No no this but this right this is another נקודה, this is another this איז another נקודה but it's all based on this. פארציילסט יעצט וואס די חדר איז. Nothing starts, exactly, nothing starts, and if you actually realize this you'll see that and both in reality, like in other words in the sense of what kind of life they propose these people, הלכה למעשה, and theoretically if you care more about the difference between them and the rest of the world than between the minute differences between them that are sort of minute in the end of the day, then you'll realize that they're much closer to each other. And much closer to each other just means that they actually are having a rational argument where we could decide who is right based on this thing that they're both agree on. למשל ביידע agree ען אז וואס שטייט אין די תורה איז ריכטיג, דארף מען וויסן ווער צו פארשטיין די תורה, זייער גוט, האבן מיר שוין זייער א גוטע מחלוקת, now we could both look, we could we could also look אין די תורה and solve the problem. And usually this problem actually gets solved in some sense. And to the extent that, to the extent that there's shared assumptions. מען ווייסט, מען ווייסט דאס נישט, איך קען נישט, איך קען נישט solve ן, איך קען נישט solve ן יענע פראבלעם, איך קען עס solve ן אביסל א backwards וועג, איך האב נאך א שיעור צו זאגן וויאזוי מען קען עס solve ן א backwards וועג, איך גיי נישט קענען טון היינט. אבער איך, קודם זאג איך די basic זאך, קיינער האט נאכנישט מצליח געווען צו מאכן א שלעכטע מענטש גוט מיט arguments. און קיינער האט נאכנישט מצליח געווען צו משכנע זיין איינער וואס וויל נישט וויסן דער אמת וואס דער אמת איז, 'cause he doesn't want, כ'קען אים גארנישט טון. And this already solved 90% of our issue with not being able to prove things and with how anything should start. I mean obviously through revelation maybe, I don't know. What does revelation mean? That's another way of saying we all agree somehow without knowing why, right? אויב מען ווייסט פארוואס איז נישט קיין revelation, אויב מען ווייסט נישט פארוואס איז אזוי. No problem. By the way that doesn't actually doesn't solve it, it's just something. It's another way of saying we all agree, בסדר, זאכן וואס זענען וואס זענען basic, וואס זענען כאילו מוסכם, בסדר. קיין פראבלעם. So basically דו agree סט אז די ערשטע אמת קען מען קען מען קיינמאל נישט וויסן. It's a lot less interesting than you think this fact. נישט מ'קען נישט וויסן, מ'קען נישט debate ן, מ'קען נישט טראכטן. מ'קען נישט טראכטן וועגן דעם, מ'קען עס וויסן, מ'קען עס וויסן זייער גוט, נישט נאר מ'קען עס וויסן, מ'קען עס actually like I told you, I think that you could know it backwards. After we're going to start from it we're gonna know why also. But it's gonna have to work backwards. This is another שיעור that I have to say, כ'גיי עס נישט קענען זאגן היינט, כ'האב נישט קיין כח, צו הייס דא פאר מיך לערנען. אבער דאס איז נאך א זאך. אבער קודם וויל איך נאר מאכן קלאר די זאך. Right, I want make clear. Inborn זאך אין א מענטש. איין מינוט, maybe, maybe it's inborn, that's a solution, a theoretical solution. איך האלט, אבער איך האלט נישט גארנישט, זעסט? איך בין א baby, איך ווייס נישט גארנישט, איך רעד נאר. ניין, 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 I don't know. I actually don't think so, but that's not, doesn't matter, איך ווייס נישט. יעצט. ווייל דאס האלט. ניין, ניין, לאמיר האלטן קאפ, לאמיר האלטן קאפ, ס'האלט נישט גארנישט. איך האלט, לאמיר האלטן קאפ. איך זאג נאר א פשוטע זאך. No, of course it's not inborn, people if you would be live in an island somewhere I would discuss this, no, not true. You have to inborn in a certain society, so we're back to culture. We're back to זרע אברהם יצחק ויעקב וואס האבן עפעס אמונה טובות. We're back to things like that. די ערשטע, די ערשטע, נו. אזוי ווי ער זאגט, אפשר אייבערשטער געקומען פאר סיני און דאס געמאכט, אדער אייבערשטער געמאכט אדם הראשון, doesn't go back to. Again, in the sense that a baby born on an island not talking to anyone else would be good, no, absolutely not. Not what we call good. Maybe it would be good ביי some How did the first person become good? זייער גוט, א גוטע שאלה. עס האט אונז האבן אמאל גערעדט וועגן דעם, און מ'זאגט אז וועגן דעם גלייבן אידן אין א זאך וואס הייסט מתן תורה, תורה מן השמים. Basically because of this, because it's very hard to find where everything starts. ביי מתן תורה איז אויך געווען עפעס גוטע מענטשן, קען נישט. סאו אזוי ווי ער זאגט, דער אייבערשטער האט גערעדט צו אדם הראשון, יא. א מיני מתן תורה. אבער ס'קומט נישט פון אונז. יא, יא, דאס איז, לאמיר, לאמיר, איך קען עס נישט explain ען פאר זיך אליינס. יא, I'm getting stuck on that. יא, if you think about like historical human society where people even got the idea of good and bad. Nobody knows the answer for that. און ווייסט עס, וויסן אז ווי געזאגט, איינער די האסט נישט געהערט מיין שאלה. די אייבערשטער זאגט פאר פאר אדם הראשון, עסט נישט די גוטע בוים, עסט און און יא די שלעכטע בוים, whatever, עסט נישט עץ דעת טוב ורע און אנדערע זאכן נישט. יעצט ווער האט געזאגט פאר אדם הראשון אז מען דארף פאלגן וואס דער אייבערשטער זאגט? ווער האט אים, לאמיר זאגן די אייבערשטער זאגט דאס איז גוט און דאס איז שלעכט, okay maybe I should want the bad one. איך פארשטיי. That's true, but it made sense to him, right? ער זאגט אה פארוואס יא? ס'מאכט sense די מעשה, right? ס'נישט ער זאגט כ'ווייס נישט, כ'האב געמיינט איך דארף עסן דאס וואס דו זאגסט נישט, ניין, ער האט פארשטאנען אז מ'דארף נישט עסן דאס וואס די אייבערשטער זאגט נישט, און יא עסן. נאכדעם האט ער פארשטאנען, נישט פארדעם. You could say this, you could interpret the story as discovering, איך בין מסכים מיט דיר, כ'האב נישט קיין פראבלעם, דו זאגסט אז א משל און ס'איז דוקא פארציילט די מעשה, קען אויכעט זיין, actually yeah, it starts from somewhere, I'm just showing you, you can also say it starts דאס בראשית. But it ask a question. Maybe, maybe, maybe. ס'איז נישט ערנסט. It's a basic question. Nothing is lost, אונז דו ביסט אונז האלט נישט גארנישט אונז. על כל פנים, but this is not my point today, this is not my, today I'm not here to look for where things started, today I'm here to look for a very basic thing, right, אז איך האב געזאגט איין זאך, איך האב געזאגט number one, איך האב געזאגט אז אויב מען קען עפעס prove ן מיינט עס אז מען קען force ן א שלעכטע מענטש צו ווערן גוט, און מען קען נישט, or assuming it's very hard, maybe it's ממילא דער step אראפ פון טיש, יעצט נעמט מען א step. Right, the question is always could we based on certain shared assumptions, or maybe even more than assumptions, cause like moral assumptions, we know what, we already know what it means to be good. Foggy, foggy words. Right, we could, we could figure out how it could somehow bring you from number one to, from two to three, not from one to two or from zero to one, but from two to three. דאס מיינט זיינע ערליכע איד, אפשר נישט סתם דער רבי, אבער זיינע ערליכע איד. If we know what זיין ערליכע איד means already, in some sense, we could clarify it, yes, we could clarify it, right? And we could even know if a certain book that seems to be talking about it is helping us or making us worse. Know by what? By argument, by knowing, right? Okay. און למעשה, okay. So therefore, אויב דו ווילסט פרעגן א קשיא, און מ'פרעגט א basic קשיא. דער רמב ם זאגט אז אונז גלייבן אריסטו, ווייל אריסטו איז קבל את האמת ממי שאמרו, ווייל ממילא זאל מען לערנען אריסטו'ס מידות טובות וואס זענען נישט געבויט אויף קיין שום שכל. פארוואס זאגט ער? ווייל אונז זענען, ער זאגט, איך וויל זיך מודה זיין, מיך און אריסטו אונז זענען מסכים, אונז זענען ביידע מסכים צו די זעלבע זאך. Yes, because what happened was, דער רמב ם, or someone before him who I learned already from, basically read Aristotle's book, and now could he did Aristotle come and prove it like math is supposed to be proven from basic axioms? No, he doesn't try to do that, פאלט אים נישט איין. Spinoza tries, but Aristotle doesn't try, right? נאר וואס? עפעס אנדערש, Aristotle רעדט וועגן וויאזוי צו זיין א גוטער מענטש, און דער מענטש האט געלערנט פון משה רבינו, יא? This is by the way a very serious answer to how דער רמב ם האט געהאט די חוצפה וואס זיין מענטשן פרעגן, חוצפה to take Aristotle's ethics and put it into the Torah? No, because Aristotle's ethics agrees that it's also based on tradition, and when someone from this tradition, and that's what a page that I printed you, Aristotle says in the beginning of his book, ווער זאל קומען צו מיין שיעור אויף ethics, דער ווייסט ווער נאר גוטע מענטשן, איך נעם נישט אריין שלעכטע מענטשן. So it says. די הקדמה to the course איז, no bad people should come here, not only no bad people should come here, no young people should come here, cause young people are, no no young people are really good, they don't have experience of life, so they don't really know even how to talk about what is good, and בקיצור, but that's another argument וואס איך האב צו טון מיט וואס איך דארף רעדן נעקסטע מאל. דאס איז דאס איז נישט דאס איז נישט דאס איז שטייט נישט אריסטאטעל. אין די ethics און אבער politics. די big it talks about it's called he calls it politics, politics just means frame what right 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 that these people don't. So therefore he doesn't let bad people in, and what you have to already have a good חינוך, דו כאפסט אזוי ווי די אזוי ווי דו קענסט אזוי ווי די ראשי ישיבות און מציונים, זיי נעמען נישט אריין גוטע בחורים, אויב דו נעמסט נאר אריין גוטע בחורים אין ישיבה, וואס האט א ישיבה? איז דאך שוין גוט פאר דיר. דאס איז וואס ער טוט, right? אין זיין ישיבה נעמט ער נאר אריין גוט, יא יא, נעמט ער אריין, I don't want to read now, if you want to read, נעמט ער אין די ישיבה, וואס איז ישיבה מוסר, right? געווענליך וואלט מען געזאגט אז אין א געוויסע ישיבה דארפן אריינגיין שלעכטע מענטשן, right? ווייל זיי דארפן ווערן בעסער, ניין, אין אונזער מוסר שיעור קומט נאר אריין גוטע מענטשן, אויב אזוי וואס גייט, right? And why is this? He has a whole theory for how to explain it, how this makes sense, but before that, the reason is because nobody starts, or we're not starting at least here, with saying how you should be the truth in the way which we're supposed to start math or something like that. אונז הייבן אן פון וויסן וואס דער אמת, וואס דער גוטע וועג איז, לעבט פון לעבן איז, of course we're going to make it better for you, we're going to explain you, און למשל אזוי ווי איך האב געזאגט, דו ווייסט אז מ'דארף ideally זיין א גוטער מענטש, עפעס א theoretically, אבער דו ווייסט נישט אז בדרך המצוה איז די וועג, און אויב עס וויסט אז דרך המצוה איז די וועג, גייט זיך solve ן אסאך issues וואס דו האסט, למשל. It's actually a solution to a problem, but it's not a, it's what it's not is very important. People say דרך המצוה, ער האט געזאגט, ער האט אויסגעטראכט. דרך המצוה is not a solution to the problem of how to know what is good. It's a solution to someone that already knows basically how the good life looks, in some fuzzy way at least, but it helps you clarify it, it helps, it helps you, shows you what it really makes it, there's a lot of ways of saying Okay, so theoretically, the Rambam is not writing, is writing a ספר, he's assuming that somebody went to the shelf and is opening a ספר. So it's ready, it's Of ready course. somebody coming there. Of course. And initially, that he's not standing at כיכר שבת yelling, Right. הער מיך אויס, הער מיך אויס, ווארף אוועק דיין Right. You don't, nobody, that's why, מחאות of כיכר, this is a very good example why those things are useless, because they're not talking to anyone. שרייט נאר, אפשר העלפט אמאל, מ'שרייט נאר. Exactly. And not only that, no, I was finishing to say, right, people say, ווי איז דער רמב"ם געהאט די חוצפה, איך האב געפרעגט די קשיא אויך, ברענגסט אריסטו וואס האט א פרעמדע ethics, בכלל. But the answer is that just like I said, just like Aristotle doesn't think that his ethics is for anyone that didn't go to the good Greek school. נישט פאר אים איז די ספר, אפשר פאר אים איז דא אנדערע ספרים, but די ספר איז נישט פאר אים, די שיעור איז נישט פאר אים. און די זעלבע וועג, דער רמב"ם וואס איז געגאנגען צו א גוטע אידישע חדר און זיינע רעבעס, whoever, this tradition doesn't really start from the Rambam, it's much earlier. But those people, they had a good אידישע חינוך. און זיי האבן פארשטאנען, ווען זיי האבן געזען די ספרים וואס זענען מאכן קלאר וויאזוי צו זיין א גוטער מענטש און it's helpful, they understood that it's based on their same assumptions. Right? אונז ביידע זענען מער ווייניגער מסכים וויאזוי די ideal גוטע מענטש זעט אויס, און ער האט געטראפן א גוטע הגדרה, עפעס א helpful זאך. So of course they're going to follow him מצד השכל, not מצד המסורה, although it's based on מסורה, right? But it's because they identified with the shared tradition, with the shared assumptions about what a good person basically is. Now this is very hard to argue, someone could come and say that הייבט נישט אן, my ideal of a good person is no nothing to do, it looks nothing like Aristotle's ideal of a good person. In other words, my ideal וואס שטייט אין מיין חומש. מענטשן זאגן דאס, און דער רמב"ם אליינס האט פארשטאנען אז ס'דא דא א געוויסע contradiction and he tried to solve it, but if obviously he didn't see it as such a problem, און ס'איז זייער שווער צו argue ען מיט דאס. Right? אנדערע ווערטער ס'איז something that's, we could talk about this in many different ways, אבער למשל, I'll tell you like something like this. Would the Rambam bring in a ספר from somebody that he thinks was actually evil? No, of course not. למשל, איך ווייס, the Book of the Dead פון די Egyptians. איך ווייס, וואס האט עפעס א גוטע ראיה? Of course doesn't, of course doesn't. Of course he basically thinks that Aristotle basically a good person. For your kids, so they should live in the next world. נאכאמאל, basic זאכן איז אינטערעסאנט, אבער סתם jokes, אבער of course not, of course not. But it comes from a person that believed in killing your kids. Again, in some sense, in the math sense, maybe yes, but we're not talking about that sense. נאך מזל געווען that there's something much more radical going on. He actually accepts his way of his, what he thinks a good life is. Right? And that's why we have a קשיא. פארוואס יענע פרומע וואס זאגט אז אז מ'טאר נישט איז גערעכט, לויט איז דאך גערעכט לכאורה. And I'm answering that איז נישט גערעכט because, not because I have some proof that prove, because nobody has a proof. איז גערעכט because me, בתור צוויי מענטשן, מיך און אריסטו, וואס האבן די זעלבע חינוך באקומען, although of course very different, איך רעד אויף לשון הקודש און ער רעדט אויף יווניש, but sort of I see myself in this picture of the person that he paints is the same picture, and now he clarifies how to become that person and what it actually means, so of course I'm going to use him, but that part, the second step, which is the clarification, is a totally rational step, and like everyone agrees that for rational steps, doesn't matter if you're Greek or Jewish or anything like that. שטימט? און איך זאג מענטשן, זייער אסאך מענטשן קענען זיך דינגען אויף דעם, but it's sort of becomes a very fuzzy מחלוקת, it becomes a מחלוקת between opinions, that become between philosophies, because at the level of what is the ideal, nobody has a philosophy. And even the what is the ideal thing of the Torah. Right, ס'איז למשל, איך טראכט א משל פאר אלעמאל. איך האב געזען למשל, I'll tell you a משל, okay, something very simple. איך האב געזען מענטשן האבן אסאך מאל מחלוקת, by the way in both directions. If someone becomes a בעל תשובה, or the opposite becomes a בעל שאלה, ווייס ווי מ'רופט עס. און, און, און ער האט א פראבלעם מיט זיין טאטע, געווענליך, זיין טאטע האט אים אויסגעלערנט איין חינוך, און דא גייט ער קעגן דעם, so וואס טוט מען? So איינמאל האב איך געזען א בעל תשובה ספר זאגט ער אזוי, אז ער זאל גיין צו זיין טאטע אים זאגן קוק, איך האלט טאקע זייער אנדערש ווי דיך טאטי, אבער איך האלט ביז אלעס וואס איך האב האב איך געלערנט פון דיך. וואס האב איך געלערנט פון דיך? און דו ביסט א ארנטליכער מענטש, זוכסט דער אמת. סך הכל האב איך געכאפט אז דו ביסט נישט, דו האסט די wrong שיטה. אבער די basic מידה פון זוכן די אמת האב איך באקומען פון דיך. And of course that's really true, and there's such people, and there's, you could basically see that there's such people and their kids, whatever, there's other מידות like conformism and non-conformism, but I'm not even talking about that. Just the basic thing, in other words, and this is actually very important, right? Someone could say, and people tell me this sometimes, און דאס, איך טוה מיך זיכער אויף דער אנדערע זייט, right? Sometimes קומט א מענטש, ער זאגט, אין אנדערע ווערטער, איך פרעג אסאך מאל א שאלה, מען האט דיך אויסגעלערנט געגאנגען אין פרומע חדר, וואס האט מען דיך אויסגעלערנט אז מען דארף זוכן, אז מען דארף טון וואס דער אמת איז, אדער מען דארף טון וואס עס שטייט אין חומש? Of course דארף טון וואס שטייט אין חומש, but פארוואס דארף מען טון וואס שטייט אין חומש? אה, so which is becomes more important, די אמת אדער די חומש? And the actually the different people that went to the same חדר and they end up with different basic configurations relative to this question. ס'דא אסאך מענטשן וואס אזוי ווי if you read ר' נחמן ברסלבער you get the impression that to him it doesn't matter what די אמת איז, it would be helpful if די אמת איז on his side, but אויב ס'איז נישט די אמת וועט ער גיין קעגן דער אמת, ווייל דער עיקר איז זיין א ערליכע איד, אמת be damned. I'm not saying that's א law, I'm saying that's the impression you get from the way he talks, I don't know what he whatever, כ'זאג נישט יעצט קיין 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 judgment אויף אים, ס'איז דא ספרים וואס מ'ליינט דאס באקומט מען די impression, ס'איז דא מענטשן וואס מ'רעדט מיט זיי באקומט מען די impression, ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס באקומען די impression פארקערט, אוודאי ער איז מורא'דיג אדוק אין די תורה אבער ווייל ער טראכט אז ס'איז אמת, אויב, it's like theoretical and it's maybe impossible, if would be proved that it's the opposite וואלט ער פונקט אזוי פאר פארקערט, ס'איז נישט, it's not the stronger thing איז די אמת, not the words that the Torah taught him. And this this is I'm saying in the most radical way, it's true everywhere, right? פארוואס בין איך א באבובער חסיד? ווייל דאס איז דרך החסידות. אויב דרך חסידות, right? Are you more באבובער or more חסידיש איד? דאס איז די שאלה אלעמאל. And different people go to the same schools and end up with different conclusions in the most basic question of are you basically a good person or a bad person in my book. And it's hard to even say that it's the חינוך that says it. ווייל דאס איז אנדערע מענטשן, איך מיין אז דאס איז, איך ווייס נישט ווי אזוי, אבער דאס די גוטע מענטשן end up on one side of this debate and the bad people on the other side. And און די רמב"ם איז obviously on this side, right? די רמב"ם איז obviously on the side of the Torah being true because it's true and good, right? And therefore when Aristotle who also works with true and good, and even if you sometimes, you see this is why even when Aristotle comes to contradictions that contradict what they say אין די תורה, or לפום ריהטא, גייט ער גיין מיט אריסטו נישט מיט די תורה. ס'הייסט אריסטו קעגן די תורה? ניין אריסטו נישט קעגן די תורה, like I'm saying 98 nine and half percent אריסטו און די תורה on the same side. וואס איז די 98% of that? That we're on the side of good and truth and not on the side of evil and bad, right? And even a lot more specific assumptions that we share וואס מ'קען מפרט זיין, which are the other two and half percent. Now איז דא עפעס א מאמר חז"ל וואס שטייט קעגן וואס ס'קומט דיך אויס אין די גאנצע מחשבה. וואס זאל איך טון די מאמר חז"ל? כ'קען I'll ignore די מאמר חז"ל, עס מפרש נישט לויט פשיטא whatever. This is how he is able to do this, because he really feels that way. And in this side he is of course with the Torah against the Torah, right? ער איז נישט קעגן די תורה, ער זאגט אז דער כללות התורה פארשטיי איך אזוי, וואס זאל איך טון אז דא שטייט נישט איך פארשטיי נישט, איך קען עפעס אלץ פארשטיין, whatever we do with these kind of problems, and really everyone does that, right? קיינער נישט, קיינער, יעדער איינער טוט דאס, די שאלה איז נאר וואס דו האסט מקבל געווען פון די תורה, were you מקבל the basic thing of looking for the truth, or is the basic thing something the opposite of that, right? And of course we could disagree of how well your פשט works, maybe it's maybe wrong, אלץ אמת, וואס דעם דעמאלטס האבן מיר שוין א rational conversation, דעמאלטס זענען שוין אין די אמת מי שאמרו וועלט, נישט אין די, נישט אין די קבלה וועלט, נישט אין די basic, just basic assumptions וועלט. שטימט? מיינע סאקער איז אזוי, ווי מ'פארשטייט, so די ערשטע חלק האט געזאגט אזוי, אז ס'איז זיכער, ווען די רבי, question was, how do you say, וויאזוי קען די רבי גיין זאגן, גיי אהער נאך הויז און איך רעד פון מענטשן וואס זענען אפשר נישט קיין ערליכע מענטשן, און איך קען judge ען די truth. האט מען געזאגט הער מיר צו, מאכסט א טעות מאכן אונז דא, we're never debating the truth, we're never debating what is important and what is not important, or that somebody should do what's true or not, because דאס קען מען קיינמאל נישט טון, מען קען נישט מער ווי נעמען געוויסע זאכן that two people understand or have a general sense, close enough general sense, want something similar, want something good, have some sort of better and within that קען מען אנהייבן צו בויען אויף. And that building will be absolutely rational. And that Like one on one. הייבט אן פון דאס, you can start building steps in it. Now די רמב"ם saying that I was in your חדר, I could, I'm like much better in this, I'm gonna tell you there is other people in this ספרים שאנק און עפעס that are very, that are very, that are. On the truth. That that also have this same thing and I could work it out, they work for 99% of where we have to get to, they get us those tools. And therefore, it's different that you yourself go, now קומט צוריק, if I want to do now the same thing myself, נישט נאך די רמב"ם, I just want to go to the library and open up a book. You can do that, you can do that, I think that the thing that most is. I have to look at the beginning of the book if the guy writes in the flap that he wants. I actually, no, I actually think that the thing that we're relying on the Rambam for, and the Rambam I think expects us to rely on for, is for the identification of his Chayder with Aristotle's Chayder. Let me say, if I want to go down to the book, if I go down to the library, say the Rambam will say Satanism, whatever, some say, the, go work with You should not read Satanism. Why not? Because Satanism basically means we like the bad and we don't like the good. And there's no way to argue with that. I mean, people pretend to have arguments like you're going to be converted. What? What is the more Oh, so Satanism is the איך האב נישט קיין הסכמות, אבער איך בין נישט זיכער. So Satanism איז פשוט אז דאס איז נישט די שמועס. דאס איז Satanism, טאקע קען מען נישט. I actually think that Nobody can explain to me not to go to Satanism because that's what it is. Listen, if I want to go to Satanism. איך קען דיך גארנישט טון. So therefore, please don't go because I'm not going to have a good way of saving you. So don't go in the deep pool where there's no lifeguard. Well, but what if it's more big? Right. The teretz is that, and this is really what the Rambam thinks. Something like this. If something is generally in this tradition, if you could recognize the person that they, so I would really say something like this. And this is hard because most people didn't go to the Rambam's Chayda, the Yiddish Chayda of the Rambam. Most people's picture of the Shleimah Yid is too specific to even make sense in this conversation. Because the Yid might like to film, that is, like to film. That for sure the Rambam doesn't accept it. That's because of how he understands the Torah, not because of how he read philosophy. He doesn't understand the Torah in the sense that some guy in Greece in the 3rd century BC is bad person necessarily. That's his basic reading of the Torah. He doesn't get that from philosophy. He got that from his Rebbe's Chayda in Chayda. And you shouldn't have gotten that also from your Rebbe Chayda, unless you went to a very bad Chayda or you're a bad person. Now, that's what I'm saying. But in some fuzzy way, we do know it. The flip Very, thing, right. left side goes to the Right. So we know that it is Go to Eva. shy, you know, that Very it's good. a boiler zach. Very That good. episode is here. It's not like a toilet. Yes. No. Yes. No, So in that fuzzy way, if you No, identify, he feels and but that's again, that's not what I'm good. saying. That's why I'm saying, if you ask me, for what am I relying on the Rambam? Ge Yitzchak Low. I get, I Ich lerne, I was, get, I was mar Hechsche get mich der Rambam? I have this basic question. A Hechsche, oh, darf, oder darf man nicht kein Hechsche, right? I know people that said, the Rambam ist dann das kein Hechsche, darf ich der Rambam auch, they're just using this for fun, you know? Darf ich, you know, Shai Leibowitz used to say this, ich such noch von der Rambam, ich kehre, was der Rambam gesagt. Just like the Rambam didn't care what anyone said, I'm also not caring. What ich nicht saying, just because it's a way to happen, to knock you over the head, but it's not a real thing. The Rambam was the Rambam is the Emish for Amr, was the Rambam was, right? But I'm saying that there's actually a meaning, right? This was our basic paradox. The Rambam was a Kabbalah, the Emish for Amr. Oi, Kabbalah, the Emish, Emish. Rambam is Here, was the Rambam gesagt. gesagt. Now, I'm saying something very useful. I'm saying that the Rambam helps me to say that the, what we call like the, let's say something like this, like the classical Yiddish way of thinking of a human being is the same of the classical Greek way. Unlike many people who say the opposite, precisely about this, and this is a matter of opinion, not a matter of proof, because nobody ever had proof for something like this, right? The Rambam was yet, and therefore, all the things that they, all the arguments that they have in ethics are basically Jewish arguments, right? I'm not saying that any specific thing is right. There are arguments of specific things that Aristotle says, because he sees that they're both based on the same idea. Aristotle has a discussion about this, and there's a Greek discussion, a Hellenic discussion about this, and there's also a Jewish discussion about this. If you look in Gemara, you'll find different Mamurim, and so on. And it's basically the same discussion, because they're based on the same assumptions. Look, dieselbe assumption, right? Also wie der Rambam sagt, bei Machlokes na Lucha. Dann sagen sie, der Teure ist ein Mess, was als Machlokes. Nein. And they're basically masking auf alles, not auf jeder Dieter Lamb Machlokes, right? And the same thing is in philosophy. We're basically masking on everything, but we have a Machlokes in every detail. Almost, right? But that's what fundamental machlokes in the details. The detail machlokes is emes mish amru. We don't have any Rambam for that. Ich kann nicht allein lernen. Sie stimmt oder stimmt nicht. Ich kann nach, ich kann nach, ich nicht von ihm, but anyone that's nicht kann nach can learn it. But what we do need the Rambam for, and why we need the Rambam to say Kabbalah emes mish amru, and actually not in a specific, in a general way, in a particular way. Right? The Rambam says Kabbalah emes mi Aristo. It doesn't really mean mish amru. Like he's saying, it doesn't mean read Satanism, and don't even read Zoroastrianism. Only read it to understand the history of. You're allowed to read it. Listen to a smart person. Listen to an intelligent person. Listen but to there's a certain true specific person. tradition here. Nicht das, he's not even saying listen to anyone that's smart. He's saying listen to this specific Masoros. There is a certain tradition here which has mefarshim, there's a whole schools of thought and so on. And of course, within them there's a lot of machlokes. Why do I need the Rambam to say that? Why can't I understand it myself? The reason, because and The Rambam the reality in the Jewish context, in the Jewish context, there's many people that went to the same chayder. And their shemish chachumim, or their intuition of their fuzzy intuition of what a good person is, is actually they have to put on film. There's many people that went to not, and that's I not. verstehe that what the Rambam adds to it. That's what he's adding. If I was like, was hear ich ihm aus, weil er auch das Shema Mishnah Torah, der Rambam. Oh, why I take the Rambam seriously? Because Makes sense. obviously he was a good Jew. Nobody really argues with that fact. That's why. Because he's a good Jew. And if a good Jew like him agrees with this, I'll tell you, I read the Churchill, read the Ethics of Aristotle, he wasn't a big, big philosopher, but at some this point he decided to read it, and he said, ah, this is basically how I was brought up. That's a statement that McIntyre, one of these lights, some quote. So what he's saying is, probably didn't know most of the thoughts that say there. But basically the way of being a person and this דאס האט מיין טאטע אים אויסגעלערנט. Right? And that's what I'm saying, די רמב"ם read that thing, the same book, and he said, דאס האט מיך מיין טאטע אויסגעלערנט. Of course, אין די אידישע context, מיט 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 דאווענען, נישט נישט מיט whatever ביי him. There's a lot of things that need to be translated. But he basically identified the kind of life that he was shown by his parents with the same kind of life. Right? למשל, and by the way, I read things like this, and this is actually what I get from the אמונה in the Rambam or the אמונה and people like this, right? אויב דו זעסט אז אריסטו רעדט וועגן the life of contemplation, life of the mind, how this is the best life, right? And if you read the Gemara, you should obviously know this is the question of תלמוד גדול, מעשה גדול. It's the same exact discussion, of course. אין די גמרא איז פאראן אנדערע ראיות פון פסוקים, ער האט ראיות פון Homer, אלץ די צייט. איז עוסק אין די זעלבע סוגיא, right? In other words, we're sharing the same assumptions. There's something called a human being, questions how the best way to live your life, and there's פרטים, there's like this basic question of active life and contemplative life, there's in almost all traditions have it, but די זעלבע שאלה, און אפילו די זאך, די איינער זאגט אז תלמוד תורה כנגד כולם שטייט אין אריסטו, תלמוד תורה כנגד כולם, right? Of course, maybe he has different slant on it and different פרטים. בסדר, דאס אלץ, but the basic idea, and this is very important, because if you read people that argue with the Rambam, not the Ramban, the אחרונים are the ones that realize this mostly. And the Maharal probably, and Tiferes Yisrael is the first one that actually takes the Rambam to task for this. And the later people, like all the German Protestant Jews, they all say the same thing. And they say, no, our ideal person has nothing to do with the Greek ideal person. What is he? Some other version of a Greek person, no worries. It doesn't help. But and for that, we really need the Rambam, because without that, it would be a good argument here. דאס איז א גאנצע idea הייבט זיך נישט אן. ניין, עס הייבט זיך at least אן, at least דער רמב"ם געווען א גאנצע וואוילע איד, און ער האט אזוי אנגעקוקט. Okay. That's my שטיקל תורה for today. The summary is that the this Rambam sentence can't be written. למשל, איך ווייס נישט, אז שרייב א math book, עס געבן א שרייב די הקדמה. Right. That is basically It's not very interesting. tight is philosophy. It's not interesting in that I'm case. telling you, right. It's not interesting in that case, because that's obvious as math. פאר math דארף מען נישט דער רמב"ם. יא, אבער לאמיר זאגן, ס'איז דא bad math. אבער ס'איז נישט דארט קומט נישט אריין די גאנצע זאך. דאס איז א specific, ער קומט דאך זאגן, איך וויל דיך מודיע זיין, that there's a way of life, there's a way of thinking that I'm telling you that others share, and therefore, and that's all the same ideas, and therefore we can accept. So in their sentence ליגט שוין דארט האלב. I might be reading, overreading into the sentence, but in general, it's true what I'm saying. Okay.